Les amis. Bah, ça va vite beaucoup de aller. choses. Alors, voilà la fondue au chaudron avec notre cuistot Sam. Un petit mot pour représenter tes émotions. Ouais, ça chauffe vite. Donc C'est voilà chaud. le chaudron. Ça va, ça va vite. Ouais, tu veux un truc un peu plus long là pour y mettre une brassée. J'y vais. Regarde. Tu veux que je te fasse un bâton? Tu peux, ouais, de toute façon, après, on va devoir aller avec notre petite. Ouais. Salut, dis un petit mot à la caméra, petit bâton. ton ressenti. Ça va être bien bon. Ah, pas oublier la fontaine de Jouvence. On va mettre la bière. Et le grand druide. Regardez-moi ça. Notre druide. Panoramix. La grande classe. Regardez-moi le Mont Blanc se bâtir. Un petit mot sur le ressenti de la fondue. Ouais, je dirais que ça m'a peur de se brûler. Donc j'ai un tablier en cuir. J'ai chaud. J'ai un tablier en Tablier de forgeron. Ouais. Regarde, j'ai trouvé un mélange, il est propre. Ouais, ça, c'est pas ça le souci. Ouais, finalement, je préfère ma spatule, tu sais. Ouais. Bon, ça a son charme aussi, hein. On pourra pas lécher. Bon, l'avantage c'est pour la dégustation du coup. Hein. Tu dis quoi toi? Ouais, mais j'ai trouvé un truc génial. Bah, faut aller chercher un couteau, non? Ah, mais elle a emmené le pain là-bas. Ça, l'arbalète. Ouais, ouais. Tu veux regarder l'arbalète? Ouais. Ah ouais. Ah ouais, ouais. Elle est où ton arbalète en fait? Bien. Ça me va. La petite aide d'honneur avant. Futur avec ça. Ils faisaient à l'époque. Voilà. Ouais, c'est pas encore ça, ça va. Comme dans les cérémonies de montagne. C'est pas encore ça. C'est ton premier sabrage que la première fondue. Bon, c'est quand tu veux, hein. Ouais.
c'est pas passé. Faut filmer après faire une photo du film. Mais ouais, bah, je sais même pas comment on a un film. Je viens de la suite, je sais même pas comment on a. Il va avoir un petit bouton rouge. Ça va filmer, Non, là c'est la batterie qui est faible. La vie d'Esteban French, c'est une musique en FM. Ah, là ici en fait, t'as le bouton de droite, c'est pour filmer. C'est lui droite, ouais.